Hundi kimbatus. Hunt läks karjamaa kanti jalutama, nägi rebast, kargas sellel kohe kasukast kinni, käratas. Noh, naaber, ole aga valmis, hakkan sind kohe sööma. Kuula nüüd, mina kah mõni asi söömise jaoks. Luine nagu kevadine kana, nahkne nagu südatalvine tedrekukk. Oled ju õigele kohale sattunud, oota ainult, Ivake, igal õhtul tuuakse küla taha Koplisse rammusruun. Vaat see oleks sul alles suutäis. Ei minu jaksust nii suure looma püüdmiseks jätku, kahtles hunt. Küllap mina aitan, ütles rebane. Hunt jäi mõtlema, pidas hulk aega aru, oli viimaks kaubaga päri. Tegi kurja näo, kärratas, hea küll. Jätan sulle naha selga, pea aga meeles poiss, nii pea kui päike veerema hakkab, oled siin tagasi ja tood targa nõu kaasa ja katsu sa mind petta, söön sinu enda ja söön kogu su suguvõsa. Onukei, mina petta sind ühtigi, lubas rebane, jättis hundi karjamaa servale seisma ja lippas metsa. Päikeseloojaku ajal olid rebane ja hunt Kopli juures jälle ninapidi koos. Ootasid hobust, pidasid sõjaplaani. Viimaks tuli peremees Ruunaga, jättis Ruuna Koplisse, läks ise minema. Hunt ütles, noh, kas hakkame peale? Kannata. Ma lähen kõigepealt ja valetan seal hobusele midagi ette. Sina tule alles siis, kui ma sind kutsun või hännaga märku annan, ütles rebane. Väga hea, mine ja valeta talle midagi ette, rõõmustas hunt. Rebane silus vuntsid sirgeks, läks keksilt astudes hobuse juurde, kummardas ja ütles, tulin sind suksuke suure ohu eest hoiatama. Et mihukese oht peaks küll olema, mille eest on minu taolist tugevat tarvis hoiatada, küsis hobune. Rebane seletas, võsas luurab praegu hunt, see sinu ja minu ühine vimmamees. Teeme nüüd nõnda, et ta päris kerge keretäiega ei pääseks. Ma kutsun ta sinu kallale ja seon ta saba sinu saba külge. Sina vead aga alla külasse, kus ta inimeste käest mõne tubli vopsu saaks. Ja küll, mina olen nõus, vastas hobune. Rebane lippas tulistvalu hundi juurde, hoidis irvitamise tagasi, pajatas. Kõik on korras, kallis naaber. Mina kinnitan sulle saagi sabasse, sina muudkui tirida tapa kohale ja palus ise hunti. Mõtle onuke süües ka minu peale, jäta mullegi kehvale mehele killuke Ruuna küljekest. Miks ei, mina pole ju ihne isand. Pea ja jalad võid endale võtta ja mis sa kohe ära süüa jõua, võid kojugi viia, lubas hunt. Kõndisid siis head naabrid Koplisse, asusid asja juurde. Rebane sidus hundi ja hobuse saba sõlme, kargas ise kõrvale, hüüdis. Onu, tõmba nüüd! Õhtuoode juba hänna otsas. Hunt tõmbas nagu jaksas, tundis aga korraga, enne imet. Ei nihku paigast rammus Ruunake, nihku paigast hoopis tema ise. Küll tema karjus ja küll tema kurjustas. Ei aidanud seegi. Tee muud kui jätkus, aga jätkus. Sai veel pealekauba kabjaga kõpsu lõua alla, nõnda et kippus kaduma ju viimnegi elulust. Jänes vennike piilus põõsast ja hüüdis naerdes. Oi, va võsa Villemgi läinud üsna saksikuks, sõidab hobusega pruuti kosima. Mis sa naljatad, kes teab, kuhu poole minu kael täna käänatakse, ei see ole küll mitte pulmamaja poole, hädaldas hunt. Rebane aga laskis Ruuna kõrval sörki, parastas ja irvitas kurjal kombel. Onu, veidikene veel, veidikene. Kas hunt sel korral veel eluga pääses, sellest ei tea meie jutt midagi.